Таң әдемі кәкіш жоқ, пәліскі ол Пәлісің келі негеда шаршау жоқ, тұмар кеті ол Сенің ағайындарың тапы жылу Сүгі звонят ал менде кәкшеді уақыт жоқ, уақыт жоқ Әді большой нихуёва Асхана, здесь охуенный шеф-повара Таймырды беш, но мы не голодны, уақыт жоқ, уақыты саны ура Тарелка, котлетка, здесь есть соль, ля минор, нету места для амкоров Жина кой, типа бэтбой болғаныңды кой Кел көресің ба, чем мы занимаемся до утра Хотя аузын диск, музыки меня кой Один вдох, а потом огне даш Депутат пен 05, тек икс хатен Сашай надо, жены екет, сосын негендері заңда Дени, как их жоқ, классика о Пашым белі негеда шаршау жоқ Тумар кету о, сенің ағайындарың тапы жылу Суки звонят ал менде, как сиды уақыт о, уақыт о Очеке тұрдым Екетімде Мойнында бұрдым Ебать, маған керегі осы ғой Оғыр өзің досым ғой Мені жөстке прет, достар менің партанет Өте кірмеш, жағының тұқтай алына жатым Не дейсің ән маған? Дала шығайық, дала бүгін салдым Есен көзің пали ғой Ёо, көзің орбитасына шығып кетті ғой Таңға дейін никак их жоқ Классика ғой Пашым келі негеда шаршау жоқ Тумар кету о Сенің ағайындарың тапы жылу Суки звонят ал менде Как сиды уақыт о Уақыт о Кайф, кайф басар Көзіде от жанар Бітіп қанат төсепте Айлы рэпте леп ал енді рингтіңда Кәсіп уақыт тогда мы на движнике Разбил бөместі алсын ақшам көтіне Ола дальше бер Вот